Иртнӗ 5 ҫулта республикӑри 200-е яхӑн ҫурта пӗрлехи ӑшӑ тытӑмӗнчен уйрӑм хутса ӑшӑтмалла тунӑ. Хӑш-пӗр районсенче пур нумай хваттерлӗ пӳрте те газ кӑмакисем лартнӑ. Ҫакӑ меллӗ те тупӑшлӑ. Ҫӗрпӳре пурӑнакан Петр Абрамов хваттерти ӑшӑпа сивве тӑваттӑмӗш ҫул хӑех йӗркелет. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, Силантьев урамӗнчи иккӗмӗш ҫурта уйрӑм хутса ӑшӑтма сӗнсен никам та иккӗленсе тӑман. Ку вӑл меллӗ пуласси каламасӑрах паллӑ. Питӗ выгодно. Малтан ҫак кӑмака ӑшӑ ӑшӑ пирки ӗнтӗ каласан ытларах нумайрах 2000 патне тӳлесе пурӑннӑ. Ҫакӑн халь ҫӗнӗрен хамӑр каждый индивидуальный отопление хыҫҫӑн 50-60 это процент каласан сахалтарах тӳлетпӗр. Питӗ лайӑх. Республикӑн строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫуртсене уйрӑм хутса ӑшӑтмалла тӑвасси вырӑнти пуҫлӑхсенчен нумай килет. Ҫынсене тӗрлӗ хут хатӗрлеме пулӑшмалла, газовиксемпе калаҫса татӑлмалла. Ӗҫсене тума хыснаран укҫа уйӑрма хатӗр. Нумай хваттерлӗ пӳртсенче ҫурта хутса ӑшӑтмалли йӗркене улӑштарма ҫӑмӑл мар. Ҫакӑн валли мӗнпур пурӑнаканӑн килӗшӗвӗ кирлӗ. Цивильскипе 100 ытла пӳрт многоквартирный. Вӗсенчен индивидуальное отопление тата 30 пӳрт юлчӗ. Ку ҫулта икӗ пӳрт куҫнӑ индивидуальное отопление. Ҫынсем чӑнах та хаваспа ку япалана кӗтеҫ. Вот. Хӑйсемех чупаҫ, пирӗн патне обращаться тӑваҫ. Эпир вӗсене пулӑшатпӑр. Куйбышев урамӗнчи пӗрремӗш Б ҫуртра пурӑнакан Николай Марушина пионер теме пулать. Инженер-механик хӑйӗн хваттерӗнче 2003-мӗш ҫултах автономлӑ ӑшӑ тытӑмӗ тунӑ. Яваплӑ службӑсенчен ирӗк ыйтса газ хуранӗ вырнаҫтарнӑ. Ӑна кура ытти ҫемьесем те ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртнӗ. Республикипе илсен ҫуртсене уйрӑм хутса ӑшӑтмалла тӑвассипе Патӑрьел районӗнче чи лайӑх кӑтарту. Унти пур нумай хваттерлӗ пӳрте те уйрӑм газ кӑмакисемпе тивӗҫтернӗ. Ку енӗпе ҫавӑн пекех Елчӗк тата Канаш районӗсенче тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Владимир Тимофеев, Анастасия Евгеньева, Михаил Солин.